Коронавирусӕй уӕззау рынчыны фӕстӕ 63 аздзыдӕй йӕ цардӕй ахицӕн Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Быценты Геннадий. Уый райгуырд 1958 азы фыццӕгӕм январы Ленингоры районы Цъинагары хъӕуы. Хъомыл кодта музыкалон бинонты хсӕн, йӕ мад каст фӕцис музыкалон ахуыргӕнӕндон, йӕ фыд та уыд ирон хореографийы ахуыргӕнӕг. Аивадмӕ уарзондзинад ӕм сӕвзӕрд чысылӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ куы фестырдӕр, уӕд бацыд ирон кафты къордмӕ. Йӕ фыццаг грамотӕ райста фондз аздзыдӕй. Хуссар Ирыстоны зындгонд хореографтӕй сӕ иу Быценты Геннадийӕн йӕ цард баст уыд ирон кафтимӕ. Йӕ аивадон фӕндаг райдыдта 1974 азы. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ кафын райдыдта зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы сӕйраг къорды. Йӕ курдиат, йӕ хӕларзӕрдӕ ӕмӕ йӕ арӕхстдзинадӕй фӕцыд паддзахадон ансамблы уӕды къухдариуӕггӕнӕг Гаглойты Хазбийы зӕрдӕмӕ ӕмӕ йӕ бакодта кафджыты сӕйраг къордмӕ. Быценты Геннадийӕн ансамбль ссис йӕ дыккаг хӕдзар. Дыууӕ азы дӕргъы уый уыд паддзахадон ансамблы солист, уыцы иу рӕстӕджы ма Быценты Геннадий ирон кӕфтытӕ амыдта рӕзгӕ фӕлтӕрӕн дӕр. Сывӕллӕттимӕ йӕ фыццаг урок ауагъта 1975 азы Сарабучы хъӕуы ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕппыныдзухӕй куыста рӕзгӕ фӕлтӕримӕ. 1995 азӕй фӕстӕмӕ та ахуыр кодта аивӕдты паддзахадон лицейы сывӕллӕтты. 2001 азы ссис зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы» аивадон къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ дзы фӕкуыста цалдӕр азы. Ансамбльмӕ йемӕ ӕрбацыдысты йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ, уыдонӕй бирӕтӕ паддзахадон ансамблы кафынц ныры онг дӕр. 2005 азы Быценты Геннадий аивӕдты паддзахадон лицейы сарӕзта адӕмон кафты ансамбль «Скифтӕ». Ансамбль бирӕ хӕттыты бацахста призон бынӕттӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фестивальты ӕмӕ конкурсты. Быценты Геннадий сӕрмагонд хъусдард здӕхта йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн ирон кафт бауарзын кӕнынмӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг йӕ къухты ӕфтгӕ дӕр кодта. Бантыст ын йӕ хъомылгӕнинӕгты бирӕ фӕлтӕрты ирондзинадыл сахуыр кӕнын, ахуыр сӕ кодта Фыдыбӕстӕ уарзыныл. Ацы хъуыддӕгтӕ рох нӕ уыдзысты йӕ амӕлӕтӕй фӕстӕмӕ дӕр. Гобозты Агуындӕ, Тадтаты Оксана информацион рауагъд абон.